Ini apa ya? Aduh, Tuhan. Ini kena berapa ini? 700. Iya. Seng bae, bukan raket-raket favorit itu. Beta raket favorit tu Jets. Ini apa ini? Yang patah-patah. Oh, itu dia. Iya, ini bolu-bolu samua, bukan seng sesuai ini. Seng sesuai deng keinginan. Barang beta pung raket itu barang seng ada. Seng sesuai deng keinginan, tapi beta pung raket ini. Sama-sama. Seng sesuai. Beta pung yang kaya 210 volt gitu. Kenapa itu mahal? Kenapa? Apa ya? Dua setengah. Udah dicari. Seng, yang dia punya yang Apax itu. Oh, sih, punya Apax ya? Iya. Karena berapa? Itu kan murah. Berapa? Coba 600. Itu yang paling cocok. Akang soalnya cloning 210. Hah? Cloning 210. 210 tembak. Iya. Tembak defense apa itu? Ini kita coba-coba saja, seng cocok ini. Seng usah, sebenarnya dari katong pung kekuatan saja. Mau. Katong pegang ini. Betul, betul, betul. Sini ini. RX tu bagus ini, RX tu bagus ini. RX itu kaya dia punya sana bagus. Cair. Kemarin gitu ya. Karena berapa? Bagus. Di IG. Manjus di IG. Hah? Sulang. Oh iya. Kalau raket mahal nih, tinggal dulu. Apa? Terus yang bisa kalau raket mahal, itu main, dapat sepatu. Sepatu itu apa? Ini. Agnes tuh. Situ ada yang orang Agnes. Agnes, Agnes punya di mana ya? Garuda Sport. Agnes punya. Dia apa? Instagram. Dia Instagram apa? Garuda Sport. Nama apa? Instagramnya? Ada juga itu dia. Yonex. Oh, dia punya, Winning sama kain apa namanya? Apa? Dia punya itu kan, tinta kan? Bukan. Oh, dia punya, oh, bukan. Tanda, namanya apa gitu. Oh, lah, nanti. Iya, baru tinta pesan. Tintanya tinta. Out. Itu masih berlari. Salah. Tadi di konter barang anak buah. Ada sama, ada satu, ada tiga. Seng bisa, beta harus kalo tidor siang. Out. Out, out. Kalo tidor siang boleh, nanya bagus. Deng pagi-pagi kalo seng ujang tadi boleh, tapi main basket kan. Datang main dulu, bukan yang rumah. Tadi seng mati sih, itu seng mati sih, bos-bos. Pagi-pagi. Kalo tambah masih antum, kayak main. Bagus sih. Bagus sih. Rijal penempatan dia seng kaya Rustam. Rustam penempatan bola daya Rustam. Ya Allah, ada sana lai, laki-laki sana. Ada laki-laki sana lai. Mito. Iya, sudah. Itu lagi pemain dia. Satu mo pilih mampus-mampus ini. Ini beta kalah, beta karingat enak lagi kalo kalah hati sih. Beta ikut, beta bisa berubah main. Itu bisa dikasih. Kalau itu sih, beta itu di sana. Beta boleh jadi itu, beta boleh. Jadi kayak gitu. Di YouTube itu beta pung main ini cuma apa? Mantap, obat, obat. Apa yang paling bagus, man? Mantap. Mancis. Mancis ya? Bang. Obat apa yang paling bagus? Apaan? Ini luka-luka lama. Lama. Iya. Jadi jawab sendiri. Tahu, ya. Oh, Agnes nama baru, beta kira dia namanya Agnes. Seng, Garuda. Instagram. Instagram semua ada. Ada. Follow dia aja. Follow dia. Sudah, sini sana, kirim tadi. Victor. Dia bisa. Victor. Ini dia apa, gara-gara itu, Pak. Kemarin sampe yang se pung kaki. Apa? Yang itu kan dia kakinya lancip. Se pung kaki lebar muka. Iya, kan lebar muka. Si sama lebih tiga kaki lebar muka. Bilang begitu kan sudah. Out. Yang sini seri apa tadi juga? 600 kali. Oh, iya, iya. Kalau mati. Ini kan sudah bobor kita. Jual tuh. Kita kemarin cerita. Kalau situ rata-rata barapa? Kalau Victor, Victor paling berapa? 5.500. Bagus ini. Bagus ini. Kamu yang tes nih. Ini bagus ya, foul begini. Memang harus orang yang punya kekuatan besar. Jadi itu batang yang besar kan? Kalau batang besar itu kenapa? Sama kita begini. Makanya kita tembak ke atas seng lari kan, ya. Kita mau cari, kita cari. Kayak tadi kita cari chip, apa, bagus sudah. Bisa kasih apa tuh? Saya bilang, "Bos." Bahkan dia ada di sini dan di sini, ini, jalan satu-satunya memang masih harus balik ke balik. Tuh, iya, harus tiap hari bagini, supaya ada kekuatan. Iya, masih harus melewati jalan. Orang kalau pukul bola basket itu dapat tahu, kalau dribbling bola basket, dong punya respect ya. Iya. Dong punya, baru dong angka bola cuma begini. Bola semua. Icung e pemain basket. Icung e. Hey, Hendro. Hendro Alexander. Sini, sini, sini dia. Bisa. Alah. Sapa bilang? Ada anak di sini. Nanya apa? Kalau ini berarti kita apa? Biasa-biasa. Biasa, lu. Lapangan. Ya, terlambat. Saya main saja. Santoy, kalau hari ini saya kalah itu, berarti katong pada selesai juga. Iya. Betul, kalau selesai itu, kelas. Ini semua habis kan, saya kan baru mulai. 219 menit. 219 menit. Tadi beta tuh kaki pertama. lama tu beta pi dapa dudu di KFC, makan-makan dudu sampe akang pas sunyi tu. Tangan ini canggih. Bagaimana yang punya HP itu saja su tau pemain daerah sa. Main-main saja dari tadi tuh. Oi, itu ayam su lompat, kan ayam su maso di panci. Berarti main-main dong saja. Main. Su lompat. Dua kali. Mau saja. Dua kali. Mau saja. Berapa orang ka? Ada di atas. Bagus. Mana? Mobile Legend. Kata mana terus? Iyo, beta ada bilang itu, yang mirror, yang itu dah. Out, out, out. Jauh itu. Ku bilang kamu maso lai salah-salah. Weh, ini ada sini lagi enak daripada kita pakai di situ. Maso, maso. Astaga. Bola maso jauh. Beta pung foto-foto Instagram beta su hapus-hapus samua, beta kas maso bawah, maso, kas maso, beta atur-atur akang supaya rapi. Apa saya kas maso? Ada orang pake VPN ya? Dia seng pernah ada orang pake VPN. Samua kita yang cuma tau tu pake WA yang. Tapi kalo di Indonesia banyak pake WA, kalo di Cina rata-rata pake WA. Hari ini dia kalah, tapi dia transfer dia. Iya, iya. Oke. Semua sadiki. Oh, iya. Sama pintar ini. Pakai aplikasi. Itu pakai aplikasi. Posisi Facebook ini. Nanti ada dia punya Twitter, ada dia punya Facebook, ada dia punya WhatsApp. Nah, nanti itu ada punya kayak, itu kan kayak Kalo sudah dia akan 1.000 dolar. Jadi beta tinggal kasi pake 1.000 dolar. Seng, beta download aplikasi-aplikasi seng bisa. Rumit, rumit. Lalu bagaimana caranya? Ada orang punya. Hah? Nanti beta kasih. Cuma kalo beta kadang-kadang takut. Sabar.